Selâm aleyküm, sabalar hayır, efirde Zaman, dekabrniñ 14-i, Qırım işğaliniñ 650 künü. Studiyada Elmaz Asan çalışmaqta. Qırımğa elektroenergiya Ukraina prezidentiniñ razılığı ile bir qaç şartlar riayet etilgen soñ berilecek. Bunı «Зеркало недели» Ukraina matbuat vastasınıñ intervyüsında qırımtatar halqınıñ işleri boyunca prezident vekili, halq deputatı Mustafa Cemilev bildirdi. O, Qırımğa elektroenergiyanıñ berilüvi boyunca kontrakt aqqında öz izaatlarını berdi. Bu kontrakt Rusiye ve Ukrainanıñ devlet müessiseleri arasında degil de, nazirlikler arasında imzalanmaq kerek. Ekinciden, bu añlaşmada Qırım Qırım federal okrugı olaraq degil de, Qırım Muhtar Cumhuriyeti ve tırnaqlar içinde Rusiye tarafından işğal etilgen Ukraina territoriyası olaraq belgilenmek kerek. Üçünci şart olaraq Cemilev episi siyasiy mabüslerniñ azat etilmesi, ğayıp olğanlarnıñ qıdıruvı ve demokratik serbestlikniñ garantiya etilmesini belgiledi. Eger de bu şartlar yerine ketirilmese, prezident Qırımğa elektroenergiyanı berilmesini toqtatacaq. Qayd etmeli ki, Ukraina prezidenti Qırımnıñ elektrik qamaçavı boyunca öz noqtaiy nazarını da bildirmedi. Qırımda elektrik olmağanı sebebinden ev tertibatları bozula. Tamirciler vaqtınca kabelni qullanmaq mecburlar. Qırımnıñ Rusiye memuriyeti matbuat hızmetleri bildirgenine köre, nevbetteki qaza Saq şeerinde yüz berdi. Anda bir qaç kün çoq qatlı ev ışıqsız qaldı. Bundan da ğayrı, Aqmescit rayonı Mirnoye köyü ve Yaltada qaza yüz bergeni sebebinden qaranlıqta 160 daire keçirdi. Soñki eki afta devamında Qırımda generatorlardan sebep zeerlenüv adiseleri arttı. Fevqulâde vaziyetler nazirliginiñ generatorlarnı qapalı odalarğa qoymamağa tevsiye eteler. Hatırlatamız, noyabr 22-sinden Herson vilâyetinde elektrik direkler patlatqanı sebebinden Qırımğa elektroenergiya berilmesi toqtatıldı. Bundan sebep Qırımda generatorlar qullanıp başlandı ve dekabr 2 künü Kuban-Qırım elektrik köpürniñ birinci ağı işke tüşürildi. Aqyardaki Kraşitskogo adlı bediy müzeyinde Svet naş adlı aktsiya keçirildi. 50-den ziyade grafika, foto, ressamlıq işler ışıqsız yorulğan Aqyar sakinlerine taqdim etildi. Aktsiya master-klasslarnen ve video installâtsiyalarnen, interaktiv oyunlarnen numayış etildi. Sergige insanlar qorantalarınen keldiler. Svet naş aktsiya çerçivesinde Odessa, Almaniya, Moskva, Sankt-Peterburgdan işler yollanıldı. Moskvada Anayasa künü barışıq toplaşuvınıñ faalleri yaqalandı. Rusiye muhalifet temsilcileri Marş peremen aktsiyanı keçirmege planlaştıra edi. Lâkin Moskva akimiyeti marşnıñ keçirilmesini uyğunlaştırmadı ve diger alternativ meydannı belgilemedi. Buña baqmadan teşebbüsçiler Puşkina meydanında toplaşmağa qarar aldılar. Politsiya olarnıñ areketlerini toqtattı. 30-dan ziyade insan yaqalandı. Olar arasında Yabloko firqasınıñ azaları, jurnalist ve uquq qorçalayıcılar bar edi. Это граждане России, они имеют право мирно, без оружия собираться. Что они, собственно говоря, что они и делают. Люди были задержаны под предлогом, ну вот вы видите, что происходит. Это опять тому же движение делает. Bugün Qırım mabusı Qırımtatar halqınıñ Milliy Meclis yolbaşçısınıñ muavini Ahtem Çiygoz 51 yaşını toldıra. Çiygoz işğalciler akimiyeti tarafından 2015 senesi yanvar 29-nda yaqalanğan edi. Onı Aqmescitte Meclisniñ iştiragi ile parlament binası yanında ötkerilgen narazılıq aktsiya vaqıtta kütleviy nizamsızlıqlarda iştirak etmesi ve teşkil etilmesinde qabaatlaylar. Mahkemede Ahtem Çiygoz bu protsessni fars olaraq adlandırdı. Qırımda semetdeşlerime nisbeten büyük terror alıp barıla. Adalet boyunca bir şey becerilmey. Bu iş ise fars. Meni apiste tutmaq içün bir de bir esaslar qararlı yoq. Bu mahsus sımarlanılğan siyasiy iş, dedi Ahtem Çiygoz. Noyabr ayında Aqmescitniñ Kiyev mahkemesi apis müddetini kelecek seneniñ yanvar 29-na qadar devam etti. Qırım qamaçavınıñ talaplarından biri bu siyasiy mabuslerniñ, olarnıñ arasında Ahtem Çiygoznıñ azat etilmesidir. 20 biñ para cezası Yaltadaki Skazka ve Taygan ayvanat bağçasınıñ müdiri Oleg Zubkovğa mahkeme ögünde destek köstergen insanlarnı mahkemege celp ettiler. Belli ki, mahkeme ötkerilgen vaqıt insanlar plakatlarnen çıqqan ediler. Dört insannı qanunsız narazılıq keçirgeninde qabaatlap yaqaladılar. Sabasına ise Qarasuvbazar mahkemesi qararlar çıqardı. Teşebbüsçilerniñ aytqanına köre, Rusiyede öz grajdanlıq narazını köstermek yasaq olğanını bilmegenler. Dekabrniñ 11-inde Qarasuvbazar rayon mahkemesi Zubkovnı öz hadiminiñ köteklevinde qabaatladı ve onı bir yıl sınav müddeti ile 3 yılğa şartlı olaraq azatlıqtan marum etti. Türk sebze ve meyvaları yerine Qırım bazarlarında iran ve qıtaylı aşayt mallarını teklif eteler. Krım Realii mühbiri bildirgeni kibi, Qıtaydan ketirilgen mandarinlerni satıcılar başta abhaziyalı olaraq belgiley edi. Satıcılar bunı müşterilerni qorquzmamaq içün yapa eken. Bunen beraber yarımadada Azerbaycan ve İrandan ketirilgen sebzeler satıla. Hatırlatamız, noyabr 28 künü Rusiye prezidenti Vladimir Putin Türkiyege qarşı sanktsiyalar kirsetti. Bu yönelişte Türkiyeden ketirilgen episi mahsulatlarğa yasaq kirsetildi. Ukrainalı Qırımnıñ ğururı boksçısı Aleksandr Usik WBO interkontinental çempionı unvanına nail oldı. Cumaertesi künü aqşam Kiyevdeki sport sarayında Usik kubinli Pedro Rodrigesni yeñdi. Usik öz raqibini yedinci raundta nokautqa yolladı. Qayd etmeli ki, Usik içün bu doquzıncı yarışlarda doquzıncı ğalebesi oldı. Nevbetteki çempion yarışını Ukraina sportçısınıñ taqımı kelecek sene ötkermege planlaştıra. В следующем году Александр Усик будет боксировать за звание чемпиона мира. Ще одна серія, і все, і валиться Педро Более тяжелое падение на этот раз, и тут больше пахнет уже технической победой. Тримається за канати Педро. Юрий Копцев останавливает этот бой. Это победа Александра Усика. С нетерпением ждем повторы. Как же это было? Bu noqtada programmamıznı yekünleymiz. Sizge hayırlı künler tileymiz. Nevbetteki yayınlarımızğa qadar körüşmek üzre.